hyn, right? Gwrandewch. Just gwrandewch gyntaf. Okay. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. How's? Nice simple tune. Fel hyn, okay? Gyda fi, with me. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Mae hi'n. Iawn? Okay. I might need some room. Oh yeah, dych chi'n iawn. Stagro fel hyn, mae hwnna'n iawn. Okay. Ti'n hapus? Sophie Derma. Sorry, di hwnna'n gweithio'n alright, boys? Okay? Yeah, fine. Okay. Dych chi'n gallu gweld? You see that? Yeah? Ardderchog. Iawn. 1, 2, 3. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Da iawn. Doesn't matter which side. Whatever takes your fancy. Beth bynnag sy'n cymryd eich fancy. Iawn. 1, 2, 3. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Ardderchog. Right, so, I'm singing. Dwi'n canu. You are singing? He is singing? She is singing? Ardderchog, iawn. So unwaith eto o'r top. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Yn araf. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Yn gyflym. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Ardderchog, yn gyflym. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Fantastic. I am, you are, he is, she is. Eto? Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Perffaith. Right. Nesaf. Dyn ni'n. Dych chi'n. Mae nhw'n. Gyda'i gilydd, right? Gwrandewch. Dyn ni'n. Gwrandewch. Da iawn. Na, dwi'n hoffi dych chi'n cyn, mae'n gret. Dyn ni'n, dych chi'n. Yeah, so you, all of you, yeah? So, dyn ni'n, dych chi'n, mae nhw'n. Yeah, like, my noon, yeah? So, like, my afternoon, like. They are spoiling my afternoon, my noon, iawn? Okay, dyn ni. Na. Dyn ni. Okay, felly. Don't spoil it. Carried away. Iawn ta felly. Dyn ni'n, dych chi, mae nhw'n. Okay, hapus? O'r top. 1, 2, 3. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Dyn ni'n, dych chi'n, mae nhw'n. Da iawn. Dych chi'n neud e heb edrych, ydych? You're all doing it heb edrych. Perffaith. In that case, byddwn ni'n cerdded, iawn? I'r dde, iawn? Mewn cylch. Dere draw fan hyn, neti, perffaith, okay, felly. Byddwch yn ofalus gyda Amy. Mae Amy yn gwylio beth dyn ni'n neud, a byddwch yn ofalus gyda'r papurau, iawn? Okay, 1, 2, 3. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Dyn ni'n, dych chi'n, mae nhw'n. Ag eto, dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Dyn ni'n, dych chi'n, mae nhw'n. Mae'n hoffi canu. Ci bach yn hoffi canu, iawn. 1, 2, 3. Dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Dyn ni'n, dych chi'n, mae nhw'n. Ag eto, dwi'n, rwy ti'n, mae hi'n. Dyn ni'n, dych chi'n, mae nhw'n. Ardderchog. Pump uchel! Pump uchel, Mrs. Mary.